On a tous déjà vécu une nuit de galère à cause du ronflement. Saviez-vous que 45% des hommes et 30% des femmes adultes souffrent de ronflement? Le traitement Night Laze de Photona est un traitement non invasif au laser et qui peut amener une amélioration, une réduction de 80% de vos ronflements. Comment fonctionne le Night Laze de Photona? Bien, il vient en chauffant raffermir le palais mou, les tissus. On va stimuler votre collagène, ce qui fait en sorte qu'il y a moins de vibrations et par le fait même moins de ronflements. 3 séances, aucune anesthésie, aucun temps d'arrêt. Qualité du sommeil améliorée et soulagement de certains symptômes d'apnée. Vous avez des questions concernant le traitement Night Laze? Bien, gênez-vous pas, appelez-nous 450-747-4880.